Tatlı tüşler mevsimi. Ayuv qulaq, üçünci qısım. Ayuv qulaq ajderadan soray. Atışmaq isteysiñmi, tutuşmaq isteysiñmi? Ajdera ayta. Babanıñ yurtunda atışırsıñ, kel tutuşayıq. Tutuşalar, ajdera uf dep üfüre, Ayuvqulaq tobuqlarına qadar yerge bata. Ayuvqulaq bir ura, ajderanı tizlerine qadar yerge kirsete. Ajdera bir daa uf dep üfüre, Ayuvqulaq tizlerinecek yerge bata. Ayuvqulaq bir daa ura, ajderanı beline qadar yerge kirsete. Şu arada belindeki qılıçıqnı çıqarıp, ajderanıñ 39 başını kese, bir başını kesmey qaldıra. Ajdera yılan soñki başını da kesmesini aytıp yalvara, lâkin o kesmey. Eger bu başını da kese, qalğan başları tekrar tekmillene eken. Ayuv qulaqnıñ bu yararlığını körgen halq onı nasıl etip alğışlaycaqlarını bilmeyler. Ayuv qulaqqa özüniñ qurtarğan qızını bereler ve daa başqa ne isteseñ, şunı al deyler, lâkin o almay. Suvsağan halqnı ebediy suvlu ete. O andan çıqıp, bir çırışlı tavlıqqa bara. Anda balaban bir terek köre. Onıñ yanında oturıp, yuqlamaq istey. Yuqlayım degende, baqsa ne körsin, bir ajdera yılannıñ terekke sarılıp çıqayatqanını köre. Bu terekte bir quş yaşay eken. Bu yılan er yıl kelip, onıñ balaçıqlarını aşay eken. Yılannıñ tırmaşqanını körgen quş balaçıqları ağlamağa başlaylar. Ayuvqulaq ajdera yılanğa. Tüş terekten, dey. Tüşmem, dey ajdera yılan. Tüş terekten aytam saña. Tüşmem, dey ajdera yılan. Ayuvqulaq qılıçını suvurıp çıqa, ajdera yılannı üç parçağa böle, soñ onı doğrap-doğrap, quşnıñ balaçıqlarına bere. Özü de şu terekniñ taldasında yuqlamağa yata. Biraz yuqlay, saba ola. Yüzüne küneş ışığı ura başlay. Quşnıñ balaçıqları onıñ yüzüne çalılarnen salqınlığı yasaylar. Bir maalden soñ kökten avelenip kelgen quşlarnıñ anası doğru ayuv qulaqnı çoquycaq olıp yerge ene. Quşnıñ balaçıqları, Anay, siz onı tiymeñiz, o bizni qurtardı, deyler. Biraz vaqıttan soñ Ayuvqulaq uyana ve anasını sağınıp, onıñ asretini çekmege başlay. Quş onıñ bu asretini duya, o yaşnı öz memleketine alıp ketmege qarar bere. Oğlannıñ yanına barıp. Ağlama, min qanatlarımnıñ üstüne, dey. Biraz vaqıt keçken soñ oğlan öz memleketinde olğanını añlay. Körgen yerlerini tanıp başlağan soñ quşqa, Men endi memleketime keldim, dey. Quş şu yerde Ayuvqulaqnı yerge tüşürip taşlay ve kene uçıp kete. Ayuvqulaq barıp öz anasınen körüşe ve özüniñ qaramanlığınen nam qazana. Tatlı tüşler mevsimi.